Niho muri. Cyaha nje gupanga ubwatsi wa mukinga. Cyaha nje kuguha ubwatsi. Irya, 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 irya ntugapfe. Irya, irya, irya. Irya ntuzobe uruzingo. Ni sawa. Ahandi hari ubwatsi. Irya unywa amazi. Ni sawa. Urakomeye. Sa? Impene wowe witwaye? Iya. Iyi mpene hari aho uyizi? Batworora neza. Raba ni kijambere. Ndiko narondera impene ngura. Iraba iratagase. Oya mugabo. Igiye kurisha. Igiye. Urayigurisha? Eh? Urayigurisha? Iyo. Erega habonetse amafaranga umuntu yoyirya. Nawe shakira ngahe? Iyo. Iyo nubwo mpa 30 gusa. 30? Yego, bazija kwirerera. Turabereka rero ndabe. Reka ndabe. Raba none nturiko urayibona. Iradoshe. Vyatari. Iradoshe. Vyatari. Kora, kora, kora yumve. Nyarutse, nyarutse, nyarutse umve. Kora. Wa mugabo nyumviriza rero. Iyi mpene ni ya papa wanje. Reka so wawe wanje. Urumva? Iyo. Iyi mpene ni ya Michel. Mani mureke uburofu. Iyo mpene. Washaka kwiba. Washaka kwiba. Oya ye, oya. Banza mureke ndabwize ukuri. Banza mureke ndabwize ukuri. Utubwize ukuri mabaki. Tugende. Mani uriko uranso. Uriko uranso. Kandi hano bakubita burya. Impene wayikuye hewe? Iya iyo mpene umvirize ndababwize. Icara. Nibiki? Hasi. Nibiki? Reka kunyica nabi, reka kumuhohote. Tubwira aho Kandi ngano ano bikore mu butungane. Ko muriko muranyagiriza ubusuma. Wewe uvuga aho impene wayikuye wewe? Impene yari kirabira. Iri kirabira ndayibaza ushaka kurya irambwira ati Hewe. Ego ni. Jeje numva abana ko ngo barivye impene barivye impene barivye kumbe ni wari udutwaye impene. Yari iwaye. Umusoma umusoma umusoma. Oya Jesse. Umusoma umusoma. Jesse. Tubwire tubabarire tubwire. Mama, manzi tekereza. Hariho abantu muzobona basa neza, kumbe basa neza mu bintu by'ubusuma. Uyu ni umusheri wiwe. Ni umusheri wiwe. Ni umusheri. Gusa je sinari ko ari umusuma n'ukuri. Cyane nawe tugukubita. Oya mumureke. Mbere mumureke none. Okay. Kugira ngo yamutumye, amuha kwiba, kugira ngo amuhe amahera amuha. Cha murakora. Murakora. Umviriza amutuma kwiba kugira aronke amahera amuha. Wewe wibaze wewe. Uri wakurasha umukobwa mwiza nk'uyu. Aha wiri kuriba kugira umuronderere amavuta yo kwisiga, kugira umugurire izo mpuzu zose yambaye. Jewe nimba waramenyereye kwiba, impene zanje hamaze kugenda zine. Oya sije nazivye ariko. Igisuma n'igifashe. Wewe ufashe. We nawe uvuga wewe. Wewe wishinga ubonye amapantaro agahugu hose karenganye ngo ndaronse umugabo. Umviriza amahera wariye najya nyene. Chakira wowe abarucuri ayo mahera kwanza chakira. Chakira. Oya, mumureke, jenije ndi umusuma, jenije ndi umusuma, mumureke. Kandi naje ubusuma nbuza guherana uno munsi nyene. Mabuja, nukuri kwimana, ndakurahiye, he, sinzosubira kwiba. Fata mubajane muri zone, kandi n'uwo mukobwa wose babafungana. Haguruka n'ingoga. Oya, basi mumamagarire pasitori nihane, sinzosubire kwiba. Mumamagarire umukozi w'Imana. Urihire rero kuraba. Fata akayira rero. Ubwiza bwawe, mukobwa we, ubwiza bwawe kweli, ngo nawe. None agombora imene ntayitwaye. None ndekura, none ndekura. None ntiyarishe telefone. Ndekura, ndekura, ntiyabahaye telefone. Ndekura rero. Ni kuvangahe? Subira mu nkore ko ndabere, subira mu nkore, nta telefone yabahaye. Nimwigira amakosa, uzosubira ugaruke ngo ufise umukobwa azokurihira. Genda iyo Iyo telefone muzoyinyegeze kure, naho nzoyibona, nzoyiba. Ntibabishe, ntibabishe. Uyu mukecuru isi ni ibiri, isi lakini. Mwatwaye telefone. Twara. Umukobwa ushirako. Ako nzokiba kuka telefone. Wewe mushanzi, waduvire. Nibiki? Uragenda cyane, uragenda None cyane. aha ni wanyu mere nibiki? Banza ndayinyegeze. Umukecuru. Kumara kwanza gusa muri quartier, abagenzi bose bamenya ko je mungana ni Je sindi gisuma, ndi umusumyi. Jewe Imana ndungitse ku isi kurwanya urwangara. Abantu bafise urwangara ndabakura ku rwangara, bakaba basérieux nkuko n'Imana ari sérieux. Ukaza kumena inzu z'abandi utwara impene. Wumvise, je namenye sinagwara iryo rwangara. Bagomba bagahubwo baramenyesha gusa jewe ibihungu vyiba. Je papa yarambujije, kandi je telefone yanjye uzoyimpa azi ko atariyo wari wampaye. Wanyemereye amahera y'ibisuko gusa, wari gupfa umuyareka nkaguma niyambarira ishapu. Kazima, ariwe wari wambwiye ndakugurira ibisuko, ntube warabumbwa n'ibyo mfise, ukareka kubwo umusaba ibyo ntafise. Umunyemeza ko ntari bwakubone wambaye ibi bishambara honyene, sinobwa umunyemeza ko ufise amahera none. Yo. Yayemeje ati ugomba ndayareke. Zirya mpuzu nizo natira. Basi ukafunga uja gutongoza umuntu wiyerekanye icura, apana kuguma umuntu azera gusaba ibintu bidakwiye. Iwanyu kubera muri ababosi, nabonye yuko nje nambaye nabi utonyakira, nyamugatereka nambara uko biri kose. Njye nari nabikubariye ko nkundana n'ababosi gusa. Eh? Njye nari nabikubariye ko nkundana n'ababosi gusa. Basi dutane muhiri uhagire ga, numva inzara irarayinzara, uraburegere. Ngomba muri mashine ya papa. Oya, je sinokuba imashini utuma niba chargeur yayo. Kugira sisohoye sindamuhombetse, kandi ari databuka. Nushaje niwe waba warayitutse. Basi gabanya kuzuriye. Eh? Gabanya kuzuriye. Nimereye ikintu kimwe gusa, niwacemera nzocembe bakwiba. Ndakwemereye. Ikintu kimwe ngira ndagusaba, urakiba. Twebwe muri nta kintu na kimwe tudafise, ariko jewe ubwiye ntushobora kubwira icyo dufise. Sawa, jewe ngomba ndakwiba umutima, ndawutahane muhira, nzoze ndawugumana, ndawubona aho ngiye hose ngendana nawe cyonyine, duteme bakwiba. Ushobora mbifitiye. Sinavuze uko, navuze nibe wewe unkunde udasubira iwanyu, ndakugumana, sinusubira kwiba. Ubwo mbere yawe basize muri hamwe. Ndoce nguma ndi umusuku, ndagutahane basi. Utane, ariko mbere yawe. Yayi, wompinduka, ahubwo tugende ubu umugore wanje burundu, kugira iwanyu ko mufise amafaranga nzoze ndayaryako. Basi ndoga ndayaguha, mugabo manze uhinduke, manze mbone ko wahindutse, mbone kuza kuba umugore wawe. Urazi yo kuguma byibari baratangura kumva ko narongowe n'igisima.